April kha 29 ni Kawlgam sung galvai genna nei suk ni. April kha 29 ni Kawlgam sung SAC ngawngtatte si vekpi pen 112 in kiciamteh in ah, Kachin Pyine sungah pen a si tam hi ci-in a kician lianin a kithei nai lo ahi hi. PDF kipawlkhawmte lam panin ah a si hong nusia gam le lei a dingin a om lo phot hi ci-in Khit Thit Media in a suahsakna nei hi. Magui taing Myay myone sezong nihna gei-ah numei khat a kibuan in a sisan kimu hi ci-in khuasung mite kipawlna khat ahi GOE Revolution Force ten a genna nei hi. April kha 27 ni galkap ngawngtatte kiphualsatna ahi Myay myone sung sezong nihna gei-ah numei khat a sisan kimu ahi hi. Amah kimuh ciangin ah a pum tungah bangmah puansilh nikten kitengsak loin a guaktangin ah a sisan kimu in a gei-ah a nikten a puansilhte pen kiphah zekzaksa in om hi ci hi. Khutkhai khat zong kimu in ah a sungah ama i mante le zatui lai dal a kipan zato kilahna lai pawlkhat zong kimu hi ci hi. Puan kisilhsak lo ahih manin a kibuan khit ciangin ah a kithat ahi hi ci-in ah GOE Liberation Force ten ah Khit Thit Media tungah genna nei hi. Galkap ngawngtat bu nihna pa ahi Su Wen pen Naypyidaw zum ah zum kah kik ta hi ci hi. April kha 26 ni-in ah Naypyidaw ah zum a kah kik ahi hi ci-in Khit Thit Media te tungah galkap lamsaiten genna nei hi ci. April kha ni 3 ni-in ah galkap ngawngtat bu nihna Su Wen pen Mon Pyine a sih tawng pai lama galkap ngawngtatte kiphualsatna pi khatah drone tawh kikapna hangin liamna a ngah ahi hi. April kha 26 ni-in ah zumkahna nei kik ta hi ci-in galkap lamsaiten a gen uh ahi hi. Amah ahih leh pen drone i a kapna hangin a liang a kipan a khut le a guh a tang pawlkhat liamna a ngah ahi hi. Tu-in ahih leh pen nuamtuam zaw deuh in ah zum a kah zo ahi hi ci-in zong genbehna nei uh hi. Myitkyina myone Sinbu myo ah Khalaya 141 te omna pen KIA ten a la zo in ah galkap ngawngtatte lam panin Tayinmu a kipan tampi tak si hi ci hi. February kha ni 20 panin ah KIA ten ah nasiatakin a kap uh hi. KIA te i kap ahi Khalaya 142 te pen hawl zelin kap zelin ah April kha bei kuan lamin ah nasiatakin kapna nei in ah kha 29 ni zingsang lamin ah a la zo uh ahi hi. Nai 7 kim pawl in ah a vekin la zo in nai 7 kim in ah a sakhan sung khempeuh siansuahna nei zo khin uh hi ci hi. Tayinmu khat zong si in ah galkap ngawngtatte zong tampi tak si in thau zong honpi khat kingah hi ci-in KIA lam panin a genkhiatna nei uh hi. KIA ten ah March kha ni 7 ni panin Kachin gam sungah tu ciangciang galkap ngawngtatte kiphualsatna 70 val bang a la zo khin uh ahi hi. Kachin Pyine Myawaddy gam kicing ah om ahi 255, 275 te omna pen vanleng nih tawh van puakna nei hi ci-in mipite tung panin kitheikhia hi. Khalaya 275 te omnate pen galkap ngawngtatte na vanleng nih tawh van puakna nei in bang hi ding hiam cih pen kithei lian lo ahi hi. A ki-upmawh in ah thau le galkap puak hi ding hi ci-in zong mipite in a genna nei hi. Myawaddy pen sitku pai nadingin a haksa mahmah ahih manin vanleng tawh a puak hi ding hi ci-in zong a ki-upmawhna om hi. Myawaddy myo pen Khalaya 275 te April kha 11 ni-in KNLA te makaihna tawh nasiatakin a kap khit nung vuah April kha 23 ni-in Myawaddy myo pen KNLA te na a nusia kik uh ahi hi. Tanintharyi Taing, Palaw myone, Pla myo palik len le galkap ngongtatte omnate pen drone tawh bom meihkhazai PDF ten a khiatna nei hi. April kha 28 ni nitak lam nai 3 le 45 pawl in Pala myo palik len pen drone tawh bom nih vei khiatna nei in nitak lam nai 4 le lang pawl in a zong mualtung a om galkap ngongtatte kiphualsatna khat pen bom tang khat mah tawh drone tawh khiatna nei leuleu hi. A kapna hangin galkap ngongtatte sukkhak pawlkhat zong om in a kicial lian in kithei nai lo ahi hi. Pala palik len pen a kap laitakin ah a kapna mun vuah palik lite pen a om uh ahi hi. Hih a kapna mun pen thaupi a koihna uh ahi hi ci hi. A kap khit nung vuah palik sakhan sungah pen cina pua mawtawte zong lutna nei hi ci-in genna nei uh hi. Hih sakhante hi le pen nisim phial in ah drone tawh khiatna a nei zelzel uh ahi hi. Galkap ngongtatte lam panin ah a sia liam pen om den ding hi ci-in zong genna nei uh in, Tanintharyi tai Lawnglong myone sungah zong galmai nawt dingin ah hong pai galkap ngongtatte le PDF te nasiatakin kikapna piang hi. April kha 27 ni Lawnglong myone lamah galmai nawt in hong pai galkap ngongtatte 40 te pen PDF kipawlkhawmte in ah Sipe khuagei ah khakin nasiatakin kikapna om hi. Galkap ngongtatte pen phungci sangah tai mang uh in ah nitak lam nai 4 le lang pawl in nung Lawnglong myone ah nungsoh kik uh hi ci-in PDF ten a genna nei hi. Galkap ngongtat 600 kimte i kiphualsatna ahi Zakhai pyine Ann myone sunga Tawheng mual tunga om galkap ngongtatte kiphualsatna ah omte pen tai mang uh hi ci hi. Hih a taite zong Zakhai galkap AA ten a delh in ah kapna nei beh lai uh hi ci-in suahsakna nei hi. Tawheng mual tunga om galkap ngongtatte kiphualsatnate pen Zakhai galkapte le kipawlkhawm pawlkhatte in ah April kha 28 ni-in hih sakhan pen a vekin ah a la zo uh ahi hi. March kha 22 ni panin hih sakhan pen nasiatakin a kap uh ahi hi. Kha khat khit nungah hih sakhan pen a la zo pan uh ahi hi. Galkap lam saite in ah Zakhai pyine sungah galkap lamte tam a si pen mun khat sung suak ta hi ci-in zong genna nei in, kha khat sung pen khawl vet loin a nasiatakin kikapna om ahi hi. Zakhai galkapte in ah drone tawh zong nasiatakin a kap ngekngek uh ahi hi. Thaupi tawh zong kapna nei lai-in galkap ngongtatte lam panin vanleng tawh zong nasiatakin kapna a nei uh ahi hi. Galkap ngongtatte kiphualsatna panin lau in a taikhia pawlkhat omin tuate tawh zong kikapna om beh lai hi ci-in Zakhai galkapte lam panin genna nei hi. Do kikapna sungah galkap ngongtatte 100 kim si dingin a genna nei in, hih sangin a zong tamzaw thei lai ding hi ci hi. A hengtakin a mat pawlkhat zong omin a tai zong pawlkhat mah om ahi hi. Hih sakhan sungah pen galkapte 600 kim bang a om uh ahi hi. Kachin pyine Myitkyina myone sunga Senbu myo sung Khalaya 141-te i omnate a lak zawh nung vuah 437 tayinmu ahi Dutiya Bumuci liamna ngah in a hingtangin kiman kha in ah Khamaya 438 tayinmu Dutiya Bumuci galkap ngongtatte in ah vanleng tawh kapna hangin amau le amau kikha in ah a si ahi hi ci-in KIA ten a genna nei hi. February kha ni 10 ni panin ah Myitkyina myone sunga Senbu myo sunga Khalaya 141-te pen KIA ten ah nasiatakin a kap uh ahi hi. Hih a kikap khit nung vuah Khalaya 141-te omnate pen hawlzel kapzel in a om ahi hi. April kha nunglam panin a nasiatakin kapna pan a la zo khin ahi hi. Khamaya 438 tayinmu pen galkap ngongtatte in ah vanleng tawh bom a khiatna panin amau le amau kikapna hangin a si ahi hi. A luang ahih leh pen KIA te in ah ngah kha hi ci hi. Pakhutai Ok myone sungah mipite pen galkap lut dingin ah van a puasak ahi galkap ngongtatte pen mai tawh kikapna hangin mi nga si hi ci-in Tayawati Khazai PDF te in a genna nei hi. April kha 28 ni nitaklam nai 5 kim pawlin Okphu myone Gunchu Kuan khua le Cunlah Kong lama lei gei-ah mipite man in ah a paipih ahi galkap ngongtat 20 kimte pen PDF kipawlkhawmte in ah May 7 vei tawh nasia takin kapna a nei ahi hi. Hih kikapna sungah galkap ngongtatte nga si in nih in ah nasia takin liamna ngah in ah galkap a site le liamna a ngah nihte pen Okphu zato ah puakna nei uh hi ci-in genna nei uh hi. PDF te in ah siansuahna a neihna panin lukhu thum le thaubawm khat a kipan thautang pawlkhat ngah kha hi ci hi. Sagaing Taing Monywa myone Tawngpalu khua ah van puak dingin a pai galkap ngongtatte pen PDF kipawlkhawmte in ah lamkal pan a kapna hangin galkap ngongtatte guk si hi ci-in PDF te in ah suahsakna nei hi. April kha 28 ni Monywa myone Tawngpalu khua ah van puak dingin a pai galkap ngongtatte pen mi 15 khawng hi in ah PDF kipawlkhawmte in ah Tawngpalu khua gei pan a kap ahi hi. Hih kapna hangin galkap ngongtatte guk si in galkap lam panin vanleng tawh zong kapna nei hi ci hi. Hih kapna hangin PDF kipawlkhawmte pen nungsoh kik in ah thau pen kitawm man lo ahi hi ci-in genna nei uh hi. Mandalay Taing Mataya myone sung galkap ngongtatte mawtaw tuanna khat le a kiphualsatna Ngalong Puen khua ah a kikapna hangin galkap ngongtatte khat si hi ci hi. April kha 24 ni Mandalay myo galkap ngongtatte pen mawtaw tawh a pai laitakin mi 80 kim pen tangkhuan mawtaw khat tawh Mataya myone lamah Yokmasoh khua gei a tun laitakin PDF kipawlkhawmte in ah sniper tawh kapna hangin khat si in nih in ah liamna ngah hi ci hi. Myone Phakapa te in ah a kapna hangin galkap ngongtatte lam panin sniper khat le a dang nih in ah liamna ngah in ah tangkhawn mawtaw pen kisia hi ci hi. Tua ni mah in zingsang lam nai 8 kim pawlin Mataya myone sung Ngalong Puan khua galkap ngongtatte kiphualsatna mi 70 khawng omna pen Phakapa te in ah sitse mahmah thaupi tawh 20 vei bang kapna nei hi. Kawlgam sung thuthang i gen ding tua zah hi in cin, mailam ah zong zom toto lai ni. A tha hong pia mimal kim tungah lungdam mahmah ei leh.